Alai di parman si Musa do biru-biru ni si Jetro si Matuanai malim di Midian jala diadu aka biru-biru salpu halongo nani sadro di dolok di depata ima dodok horep dungi di ida masugu ni Adonai di bakasan napi namar nala-nala di tonga di raba dungi di berang ma jadi di ida masih gogok api di bagasan rabai alai rangolo sudah rabai di pangan jadi ni nasi Musa ma walau mau jumonok tahe asawida halongangan bolonon ala niaha ubaid somosok rabai alai dungida Adonai bana go naik manilik jom ma di batas yang tonga ni rabai di nama batok ibana jom Musa di sodau nina dungi nama unang jumonok kotuson tanggali masih batum sian patmu ai tanong na badia do hajong tongan mon dungi nina Muse au do debata ni opum debata ni si Abraham debata ni si Ishak do debata ni si Jakob jadi diokupi si Musa mabohina ai mabiak do ibana mamereng debata dungi nina Adonai ma nunga takas wida pak nangola di bangsokku na di tanong Misiri jala nunga utang yun nanggu kanguk nasidai maka dopot akan na pasosak-sosak nasida ay nunga uboto pag niyahapan nasidai alani ubay tuat tau paluaw nasida siya tangan ni halak Misir sala pagwago nasida siya tanoon tutano na dinggan jala nalabas tutano habawan ni susu do situak ni roba tutano inganan ni halak kanan do Heti do Amori do Perisi do Dewi do Jebusi otpe ida ma nunga satang angkut ni halak Israel tuau nunga huida hut pangaku baun nabi na ni halak Misir tu nasida otpe lau maho suwakku maho tumopot raja Fir'aun asa di paruar ho bangsokku halak Israeli sian Misir ala ini nasi Musa mamatok debata ise mau bola tung dapotonokku raja Fir'auni tung paruauku halak Israel sian Misir ala ini na iba nama udonga di beho jalaon mata dam pabuau maksuho ia dong di paruau bangsoi sian Misir olowanmu nama debata di labong dolokon dung ini nasi Musa mamatok debata ida ma ia dong satau di halak Israel jala hudok tu nasida debata ni opumuna maksuau tuhamu gabe didok nasida mau tuau isi rogoagna beama dohonokku tu nasida dung ini na debata ma tu si Musa au nuaing au sogot dung ini na Muse songonodo dohonon mutu halak Misir Adonai maksuau tuhamu aku ni didok debata tu si Musa songonodo dohonon mutu halak Israel Adonai debata ni opumuna debata ni si Abraham debata ni si Ishak do debata ni si Jakob maksuau tuhamu ido goaku go di saleleng-lelengna jala goak panglingotan diau maksudut-sudut lau maho baluhut ma akasitua ni Israel jala dokma tu nasrida Adonai debata ni opumuna na huidai debata ni si Abraham Ishak do Jakob matok nunga ditatap rohaku hamu do na binahin muna tu hamu do na binahin muna tu hamu di Misir nunga pola hudok sai pagurao ku do hamu sian pagdangola Misir tu tano ni halak Kanaan dohot Heti Amori Perisi Hewi do Jebusi tu tano habora ni susu do situak ni roba sai tangi honon nasida do soaram tungi lau maho do akasitu ni halak Israel tu raja ni Misir jala dohonon muna tu ibana Adonai debata ini halak hebeng maju pakok kami otpe ua luas mami magdalan tu halongonan pak toluarian asau pele kami Adonai debata nami alai nunga huboto hian dang laosa ni raja sia bisik hamu magdalan
nang maghiti-hiti tangan nagogo. Alay patotolok kumatangaku asa hunaon tumisik sude halongangan akasi baenoku di tonga-tonga nasida jaradong songoni paluaon na mahamu. Tabotan asini rua pe bangsoon sian halak bisik baenoku asa ia rua nasida nunga rua lumang boti mangido maganuk bagu-bagu siat hobak bagasna tua sian sorangan na aka ula-ula perak do ula-ula siri do ulos aka siap pionon muna tua anak muna do tupur muna sitahabuna sian bisik mai.